Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Skaking Channel. Kali ini saya berada di lapangan lumba-lumba Talok Turen. Ki ada event lur, event geden di lapangan lumba-lumba. Ki sport-sporte omai dewe, omai lumba-lumba ambek Sinar Jago kalau nggak salah. Sugeng rawuh, konser berot geden. Untuk tanggal 23 sampai 25 kalau nggak salah. Jadi konser ini konsepnya semangat lur. Di tengah lapangan ono exponi barang, ono pasar malam. Nah, iki sing gawe keluarga sing te dolen-dolen keluarga, wahana untuk anak-anaknya wakai lur. Nah, karena komedi putar apa ini, numpak-numpai terus enek anting-antingan. Nah, lokasi konser ono ndek nah iki. Lapangan ini luas, konser berarti ono di dhuwuran lur. Dadi ono di dhuwur panggung. Iki pinggir-pinggir ternyata buat lur UMKM jualan. Tenda-tenda sing kemarin dipasang mubeng full tenda, terus panggungnya gede deh kok. Nah, salonnya ono Sinar Jago, BP, Blizzard sama TJP. Oke, langsung dijedek ya. Sansone lur, berarti wakeh lebih dari 20 mungkin. Untuk operator ini Ki ada BP Audio, terus Sinar Jago, terus iku operator panggung lah ya. Terus ndek iko ono TJP terus Blizzard. Nah, lokasi berarti lur keren iki. Ombo. Ki katane tadi untuk info parkir mbek ATM lah lur. Gak paham lur tapi lur. Dari 10.000 sampai 5.000 mungkin niku lur. Kok di cek mrene dhewe ae lur. Nah, dek kono soalnya ya ono pasar malemi barang, exponi barang. Nah, iki lur, panggung berarti keren. Ono ndek dhuwur pentas. Panggungnya ya wombo lur. Wis jan. Iki lek digawe 5 grup ngatasi. Untuk panggungnya ya luas lur. Bime wakeh berlit untuk LED kotak ono Jirolu 6789 rolas lur wakeh. Bime sing ndek panggung ae enek Jiro 16 bim ambek parlete akeh kuwi jero lur, enggak paham iki lur. Nah, iko hotran Satrio Lembu Mataram. Terus sing di sonsone Bime ana Jiro 4628 rolas 24. Nah, ini ada Bintang Perkasa Audio. Tadi malam datangi bawa apa mobil sing panjang trailer. Nah, iki lur. Bintang Perkasa Audio 12 subwoofer sama line array wisdom janis ini lur. Iki kalau nggak salah tadi malam penataannya. Bintang Perkasa Audio 12 subwoofer full CLA dari Pak Emir. Nah, lanjut di sebelah ada si tuan rumah Sinar Jago Audio. Wah, iki sebelah iki mau line array nih ada 1 2 3 4 12 line array, 12-an kan. Terus Sinar Jago bawa line array single, double apa single? Jiro 4628, volume 16. Ambek sing atas iku RT24 ada 8. 12 subwoofer full CLA. Sinar Jago Audio bersama Sopongi Rolekting. Ki lighting ya, Sopongi Rolekting lur. Panggungnya wombo jas sih. Oke, lanjut nang sebelah TJP sama Blizzard. Saya liwat.
Iki lho, lokasi ini sangat luas. Ono apa itu? Pasar malam pisan. Mungkin kalau ATM sama parkir segitu, alhamdulillah lur, mungkin nggak terlalu mahal. Acaranya juga 3 hari kalau nggak salah. Nah, lanjut di sini ada iki lur. Waduh, TJP masih diselubungi apa iki? Masih diselubungi terpal 12 subwoofer TTS kalau nggak salah. Ambil line arenya ya mungkin 8 iki lur. Dan di sebelah wah iki ono Mas David ambil iki 12 subwoofer box booster. Oh dadi pindahan teko kulon wingi lur, langsung diduk ndek kene. Line area single ada 1 2 3 4 5 6 7 8 16 line area. Jas iki lur. Lapangannya luas, iki sik pasang-pasang kabeh. Iki wis mungkin kabel wis ditanam kabeh iki lur. Jas iki. Dadi sing penasaran langsung cek ke sini ya lur, soalnya gak ketemu wong-wong iki karo info parkir tah ATM nggak paham nih. Mungkin juga nggak terlalu mahal mungkin, soalnya acaranya juga 3 hari. Ono pasar malamnya barang lur. Jos iki lek digetulin. Iki panggungnya pisan yo ombo. Sone ono 4 wingi sapa wingi? Lembu apa wingi? Ono Mahesa Suro, terus Satrio Mahesa, Ongkek Suro, terus apa ini apa Tondo Asri Kembar, terus sampai 16 banteng lainnya. Jos iki. Oke wes, info nih hari ini sekian. Koyo wes gak cek soalnya mau Jumatan lur. Tadi kesini agak pagian tapi ada kendala di perjalanan. Jadi videonya cukup sampai di sini dulu. Nggak nyepil cek sound dhisik. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi iki wis lur ya, suasana nih event geden di lapangan lumba-lumba. Mulai tanggal 23 sampai tanggal 25. Wes ready semua, tinggal di gas. Mungkin nanti sore habis duhur son-son iki sudah bunyi. Event geden iki lur. Masuk. Oke, terima kasih yang sudah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.